Wel, pnawn da i chi gyd. Dwi'n chi wneud ychydig bach yn uwch mwyn mi gael teimlo bod fi'n gyfforddus efo chi. Pnawn da i chi gyd. Dyna well. Wel, ar y dechrau fel hyn, newch chi wneud yn siŵr bod eich ffonau symudol chi wedi'w diffodd neu wedi'w tawelu dan reolaeth os gwelwch yn dda. Os ydych chi'n teimlo fel bod chi angen gwisgo'ch mwgwd, plis gnewch hynny a gwnewch o'n hyderus. Gadewch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Diolchwn i ti o Dduw am weld atgyfodiad y Pasg yn fyw o hyd. Grym yr ysbryd glân yn yr Iesu yn ein cymell ymlaen. Wedi cyfnod caled y Covid a'i greulondeb ar nifer o deuluoedd, diolchwn am deimlo eto y Gwanwyn yn y tir ac yn ein gweithiennau. A boed i'r grym hwnnw fod yn rhan hefyd o'n cenhadaeth ni fel eglwysi, gofalaethau, henaduriaethau ac unigolion. I ddilyn di ac i blygu glin o'r flaen, mwyn derbyn cryfder a chodi'n hyder yn y genhadaeth a roes ti i ni fel dy ddisgyblion di yn y byd cyfoes hwn yr ydyn ni'n byw yn efo. A hynny yn ei holl angen. Trwy Iesu Grist. Amen. Wel, unwaith eto, pnawn da i chi gyfeillion. Ac mae'n dda'ch gweld chi, cofiwch. Do'n i ddim wedi rhagdybio y bydden e gymaint ohonoch chi yma. Diolch i chi gyd am wneud yr ymdrech i ddod, a gobeithio byddwch chi'n mynd o yma yn teimlo'n well. Ydy mae hi'n bnawn da arno ni yn tydi. Yma yn ein cornel fach hyfryd ni o'r byd. Bod cymaint o'n byd ni'n byw ar glogwyn tranc. A'i phobl yn gwegian dan dlodi, ofn, anghyfartaledd, ansicrwydd a'r rhyfel. Ond ydyn ni yma i ddathlu ein cenhadaeth. A hynny mwyn eraill. Nid bod yn hunan gyfiawn ydy hynny, a gwaen i'r rhag bod felly wrth gwrs. Ond mae dathlu unrhyw beth yn gyfle i lawenydd. I ni wneud tipyn o sŵn, i fwynhau cwmni ein gilydd. Yn ein llawenydd, mi wnawn ni fwy dros eraill. Chi'n meddwl? Chi'n cytuno fo fi? Beth isio'n well na dos o lawenydd a chalon lawen i gyd yn deimlo fel Cristnogion. Ac wedyn, y sylweddoliad ein bod yn hynod ffodus o gael byw mewn rhan mor odidog o'r greadigaeth. Mae gweld angen dynoliaeth yn dod yn gyfrifoldeb, ond hefyd yn fraint. Ga i ddiolch i Gwyn Rhydderch. Mae o yma yn recordio'r digwyddiad heddiw, ar ffilm. Wel, i be meddych chi? Wel, mae so law daw gwybodaeth o swyddfa'r chwiorydd yn rhoi linc i unrhyw un sy'n heb allu dod heddiw, neu unrhyw un ohono ni falle falle'n hoffi ailfyw'r digwyddiad, i weld y cyfan ar YouTube.
Bydd hyn yn digwydd yn fuan o fewn y dyddiau nesaf, gobeithio. Felly, ewch ati i chwilio ac i wylio. A chroeso i unrhyw un ohonoch a fydd yn cael eich profiad o'r dathliad hwn trwy'r cyfle yma. A hynny ynghlydwch eich cartrefi. Rwan, ewch i droi at eich taflen. A gadewch i ni fynd i'r emyn gyntaf. Ar y dôn Edinburgh. Yma chi eiriau i'r rhain. O'r fath gyfaill ydy'r Iesu, ffrind ym mhob ystorom gref. O'r fath fraint i'w mynd ar cyfan yn ein gweddi at o ef. O'r tangnefedd pur a gollwn. O'r pryderon rym yn dwy'n. Am na cheisiwn fynd yn gyson at o ef i ddweud ein cwyn. A oes gennym demtasiynau? A oes gofid mewn un man? Peidiwn byth a digaloni, gwrendu Iesu weddi'r gwan. Cyfaill yw sy'n dal yn ffyddlon, cyd yn deimlo mae a'n llef. Gwyr yr Iesu am ein gwendid, awn ar cwbl at o ef. A fasech chi'n cyd-darllen hefo fi'r pennill ola, os gwelwch yn dda. Pwy sy'n teimlo yn drymlwythog o dan faich euogrwydd cas? Iesu'n unig yw ein noddfa, a wna'n cri at orsedd gras. A oes ffrindiau'n cefnu arnat, dwed y gwyn wrth frenu'n hedd, yn ei freichiau ceida welwch, a diddanwch yn ei wedd.
aros ar eich traed ac edrych yn y rhaglen am y datganiad cenhadol. A gawn ni ddarllen y datganiad gyda'n gilydd. Llawen hawn yn rhagluniaeth Dduw ein tad nefo. Yr hwnna'n creo ac am galwodd trwy ei ras. Dawn ni berthynas fyw a'n tad nefol trwy fywyd, marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Cyffeswn Iesu Grist fel ein harglwydd a'n gwaredwr, ac addolwn a gwasanaethwn mewn llawenydd. Credwn fod ein tad yn galw arnom i fyw yr efengyl ei gariad heddiw, a chyflwynwn ein bywyd mewn gwasanaeth i'r byd, trwy arweiniad yr Ysbryd Glân. Gathwn ein aelodaeth o Eglwys Crist, a mentrwn ymlaen mewn ffydd yn ei gwmni ef. Ac eisteddwch gweithio. Rwan fy mhleser i ydy cael gwahodd merched Capel Disgwylfa i'n harwain mewn gwasanaeth, sef Ann Jones a Rosie Evans Jones. Salm 145. Dyrchafaf di fy niw o brenin, a bendithiaf denw bydd bythoedd. Bob dydd bendithiaf di, a moliannu denw bydd bythoedd. Mawr i'r arglwydd a theiliwn iawn o fawr, ac mae fawredd yn anchwiliadwy. Molianna'r naill cenhedlaeth, dy waith wrth y llall, a mynegu dy weithredoedd nerthol. Am ysblander gongeneddus dy fawredd y dwedant, a myfyrio ar y feddodau. Cyhoeddan trym dy weithredoedd ofnadwy, ac adrodd am dy fawredd. Dygant i gof dy ddaioni hilau, a chanu am dy gyfiawnder. Graslon a thrigarol yw'r arglwydd, araf i ddigio, a llawn ffylonder. Mae'r arglwydd yn dda wrth bawb, ac mae ei drigaredd tuag at ei holl waith. Mae dy holl waith yn dyfoli, arglwydd, a saint yn dyfendithio. Dywedant am ogoniant dy deyrnas, a sôn am dy nerth, mwyn dangos i bobl dy weithredoedd nerthol, ac ysblander gogyneddus dy deyrnas. Teyrnas ragwyddol yw dy deyrnas, a saif dy lywodraeth byth bythoedd. Mae'r arglwydd yn ffyddlon yn ei holl eiriau, ac yn drigarog yn ei holl weithredoedd. Gwyddion. Ein tad, dawn atod y pnawn yma yn ddiolchgar am i ni gael cyfarfod gyda'n gilydd unwaith eto yn dy enw. Diolchwn am bob cymorth a gofal a gawsom yn ystod cyfnod mor anodd i bawb, a'r caredigrwydd mawr a welwyd drwy'r wlad. Teunad ydyn law dros y rhai agollodd anwyliad, a thros bawb y mae bywyd yn anodd iddynt. Gweddiwn am dy bendith ar waith cenhadaeth y chwiorydd, gartref a thramor, ac ar ein cyfarfod yma heddiw. Gweddion yn arbennig dros bobl Wcrain, yn ei hofn a'i dychryn, ei cartrefi yn deilchion o'i cwmpas, yn profi trais a bywydau'n cael ei colli, a rhai bregus yn dal heb y llwybr i ffoi. Diolch am garedigrwydd pawb tuag atynt, ein brodyr anchwiorydd ni ydynt. O dad, weddiwn am heddwch yn y byd, a doethineb i arweinyddion y gwledydd. O doed y deyrnas nefol dad, yw'n gweddi dair ar ran pob gwlad. Dyfodiad hon i galon dyn,
a ddw genhedloedd byd yn un. O doed y deyrnas i roi hedd i fyd a ddarniwyd gan y cledd. Ei gorsedd hi a gwyd y gwan o ffos anobaith blin i'r lan. O doed y deyrnas drwy ein gwaith a'n gweddi beunydd ar y daith a rhoi'n ras i seinio clod yr hwnna wna i'r deyrnas ddod. Hyn alfynwn yn enw Iesu Grist ein harglwydd a gwaredwr. Amen. Wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch dwy am y darlleniad grymus iawn a'r weddi cwbl berthnasol yna. Diolch yn fawr iawn iawn i chi'ch dwy. Rwan, fy mhleser mawr i ydy cael croesawu Gwern Morris Williams ato ni, i ganu ac i'w gyfeilydd o Llifon Jones. O rwan te, beth sgynnon ni ddeud am Gwern? Mi welwch chi'n y munud, mae'r ateb ydy dim llawer. Gwrandwch chi ar hyn. A dim ond crafu'r wyneb ydy hyn. Dyma chi berson ifanc eithriadol o ddawnus. Yn actor ac yn gerddor, yn ganwr ac yn offerynwr. Mae'n aelod o Seindorf Arian Biwmaris, yn canu'r piano, ac yn unawdydd llwyddiannus gan ennill ar yr unawd bechgyn yn Eisteddfod yr Urdd yng Nghaerdydd. Yn aelod o fand pres, yr hyn sy'n rhoi pres yn ei boced o, ydy ei gyfraniad a hynny ers blynyddoedd ar rownd a rownd. Ers yn 7 oed dwi wedi clywed, fel cymeriad Owain. Felly gwyliwch chi hyn ta'i helynt o ar honno hefyd. Mae o'n un reit ddireidus ar y gyfres yn aml iawn. Oes gan Gwern amser i waith ysgol a diddordebau eraill, meddech chi? Dywch annwyl oes wrth gwrs. Mae'n astudio cerdd, drama, y Gymraeg ac hanes yn ysgol David Hughes Porthaethwy. Yn aelod o gorau megis Glaneithwy ac Aelwyd yr Ynys ac yn aelod o ffermwyr ifanc Penmynydd. O ie, a mae o hefyd yn mwynhau coginio, gwaith coed a dilyn timau sal a timau pêl-droed Lerpwl a'r rhai gwell, sef Cymru. Rhowch croeso cynnes iawn i Gwern. Lluoedd maith a nef yn rhedeg arno'i bryd. Dyddawn a thras ath gariad drud sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. Noddfa pechad i'r trist a'n bob drylliedig friw a phwys a'i ogrwydd llym yn unig i'w faniw. Does enw i'w gael o dan y nef yn unig ond a'i enw ef.
Ymgrymed pawb I lawr I enw'r a fyddwy'n oen. Yr enw mwyaf mawr, erioed a glawyd son. Y clod, y mawl, y parch a'r brif o byth I enw'n harglwydd ni. Gwawr wedi hir nos, can wedi loes, narth wedi llasgedd, coron rol croes, chwarw drwy'n felys, nos fydd yn y ddydd, cartrerol crwydro, wylon I bydd. Medi'r canhaiaf, hael wedi glaw, treiddio'r dirgelwch, hedd wedi braw, wedi gofidiau, hir law yn hau, gorffwys rol llidded, heddi barhau. Hair mewn dagrau, medir yn llon, cariad sy'n lliwio stormydd y don. Byr ysgafn gadsydd, derfydd yn llwyr, yn y gogoniant ddaw gyda'r hwyr. Farnwr y byw ar meirw ynghyd, daiddo yw'n arthoedd angau y byd, clod a gogoniant fyddo I ti, ffrind a gwaredwr oesoedd diri. Aniflanedig gartrein diw, ninnau nid ofnwn, yn yddo cawn y fyw. Byw I gyfiawnder, popeth yn y dda, byw yr oesoedd, Halleluia. Dwi'n siŵr bod ni'n ddiolchgar iawn iddo fo'n dydyn. Mae o'n fachgen, neu mae o'n berson, ddylwn ni ddeud erbyn heddiw, a drysau yn mynd I agor o'i flaen o'n sicr. Nid heb ymdrech fel da ni gyd yn gwybod, ond mae'r ddawn yn endydi. Rhowch y gymeradwyaeth iddo fo eto'r sgwrs.
syniad beth sydd yn hwn, dwi'n cymryd y bydd yn werth i ti agor o. I chdi yn bersonol mae hwnna ganddo nhw. Ac hefyd, mi rydyn ni heddiw yn rhoi cyfraniad o'n gwerthfawrogiad i Ysgol Sir David Hughes Porthaethwy. Fel y gwelwch chi, Beibl.net i bobl ifanc. A da chdi gna'n siŵr bod yr ysgol yn gwneud defnydd ohono fo. Felly diolch o galon i'r ysgol, ond yn arbennig i chdi. Diolch yn fawr iawn. Gai ofyn i'r parchnan Powell Davies o dyma nesaf, os gwelwch yn dda, i gyflwyno coffad. Diolch, a braint ydi cael gwneud hynny. A da ni yma, pnawn yma, yn cofio am dair gwraig, am dair merch, am dair chwaer arbennig iawn. A dwi'n siŵr fydd na sawl atgof personol yn dod i lawer ohonoch chi yn teyrngeda yma. A dwi wedi penderfynu, dwi ddim wedi addasu yr hyn dwi wedi dderbyn, maen nhw'n eiriau eitha personol a deud y gwir, gan rai oedd yn adnabod y gwragedd yma yn arbennig o dda, a dwi am i darllen nhw yn union fel ag y maen nhw. A mae'r dirged gyntaf, un arbennig o'r ynys hon, sef i Mrs Beryl Jones, a'r geiriau o deyrnged yn hyfryd iawn, gan i chynwenidog hi, Christopher Prw. Ac felly fel hyn, yma Chris wedi sgwennu. Fel pob un a fu yn wenidog i Beryl Jones, gwerthfawrogais ei chefnogaeth, ond yn fwy na dim ei chyfeillgarwch dros 20 mlynedd. Ar ôl i mi symud o ofalaeth Llangefni ar Cylch i ofalaeth Madog, byddai Mrs Jones yn ein ffonio bob pythefnos yn rheolaeth, a ffyddlondeb felly oedd yn nodweddiadol o'r foneddiges hon. Roedd Beryl Jones a'i ffriod annwyl y parchedig Brynmor Jones yn gwpl hynod o glos ac yn deall ei gilydd i'r dim. Yn sicr ddigon, y cyfnod mwyaf sbrodoledig o ran ffydd ac argoheiddiad y ddau yma oedd y cyfnod y buont yn genhadon yn Mryni ac Asia yng Ngogledd Wyrain yr India, ac yno ganwyd y plant. Teulu ac achos byd eang Iesu Grist, dyna flaenoriaeth y ddau mewn bywyd. A braint arbennig ian rhai blynyddoedd yn ôl oedd ymweld â Christnogion Shillong a Mau Plang, lle bu Brynmor a Beryl Jones mor frwd ei gweithgarwch. Ar ôl dychwelyd i Gymru, parhaodd gweinidogaeth y ddau a threiliasant flynyddoedd hapus a chynreichioli mewn gofalaeth yn Ysbyty Ifan, Rhoshirwaun, Llŷn, Licswm Sir y Fflint ac yna Llangristiolis ar Cylch y Môn, cyn ymddeol i'r Rhes Nant, Penrallt, Llangefni. Ergyd drom i Beryl oedd marwolaeth Brynmor Jones yn 2002. Ond gyda chymorth teulu, ffrindiau a chymdogion, a chyda'r dycnwch oedd yn nodweddiadol ohoni, brwydrodd ymlaen gan wneud y gorau o bob sefyllfa. Dyna Beryl Jones. Roedd hi'n meddu ar frwdrydedd heintus ac ym mhob eglwys y byn gysylltiedig â hi a mewn pwyllgorau Henaduriaetha, sesiynau chwiorydd, yn mynd o di i gasglu bydd cymoedd Cristnogol, yr un Beryl oedd hi. Yn llawn diffiantrwydd ac awydd syml i wneud ei rhan. Erys trysorfa atgofion o amseroedd hapus a hwyliog a gafwyd yng nghwmni Beryl Jones. Un ohonynt, gyda chysylltiad uniongyrchol a'i chyfnod ym Mryni ac Asia, oedd mewn cyfarfod nadolig yng Nghymdeithas Lôn y Felin, Llangefni. A Beryl oedd dros ei 90 mlwydd oed erbyn hyn yn cymryd rhan ac yn canu emyn yn yr iaith Casi, yn ddigyfeiliant, cyfeithiad o emyn y perganiedydd, Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon. Gwefreiddwyd y gynulleidfa a phawb wedi profi bendith. Canu
A wnaeth y foneddiges hon am ganrif a mwy, ymryniau Casia ac yng Nghymru, canu yn swynol trwy ei gweithredoedd i gyd, am ei gwaredwr a'i gariad anfeidrol i bawb. Bydd canu yn y nefoedd pan ddelo'r plant ynghyd, yr rhai fydd oddi cartre o dŷ ei tad cyhyd. Ac yna geiriau arbennig gan y parchedig doctor Andras Iago, a gair y deyrnged y tro yma yw nain, sef Mrs Ann James, Trawsfynydd. Ym Mhenarth ger Caerdydd ganwyd am agwyd Ann, ar eilwyd gapelog gerddorol. Wedi dyddiau ysgol, aeth yn ei blaen i Goleg Prifysgol Caerdydd, gan raddio BA mewn Cymraeg, Saesneg a cherddoriaeth. Roedd hi'n wraig a lluog a diddordebau eang a dofn. Roedd cerddoriaeth yn bwysig iawn iddi. A pan fydden ni'n mynd i aros efo hi'n Trawsfynydd, roedd rhaid rhoi cynnig ar ddeuawd The Arrival of the Queen of Sheba gan Handel ar y piano. Roedd hi'n ddynes siarp yn ystyr orau'r gair. Roedd hi'n hoffi trin a thrafod hanes, llenyddiaeth, ffydd a thipyn o bob peth arall, yn barod i wrando, dysgu a chyfrannu i unrhyw sgwrs. Wedi dweud hyn i gyd, mae'n bwysig i chi beidio cael camargraff fod ei chwmni yn rhyw fath o symposiwm sych. Roedd hiwmar a chomedi yn rhan bwysig o'i chymeriad, yn enwedig comediau radio'r 50au i'r 70au, ac roedd ei sgwrs hi'n llawn jocs a ffraethineb. Bu'n genhades yn Silchar, Laikum Tra, Shillong a Sang Pung yn yr India gyda'i gŵr, y diweddar barchedig Henry R. James. Treuliodd y ddau amser yn gweinidogaethu yng Nghapel Cymraeg Melbron, Awstralia hefyd. A clywson ni'r hanes am ei bywyd a'i profiadau mewn gwlad mor wahanol. Ac fel plant, roedden ni wrth ein bodd yn clywed straeon am nadroedd gwenwynig mewn ystafelloedd gwely, pontydd peryglus, strydoedd prysur Calcutta a phethau eraill tebyg. Wrth i ni'n dyfu'n hun, daethon ni glywed mwy am lawenydd a threialon ei bywyd yn rhannu'r efengil mewn diwylliant arall. Mae'n fraint i ni fel hyn i gael cysylltiad teuluol o'r rhaiaeth o Gymru hyd eithaf y ddeiar, a chael cyfle heddiw i ddiolch am y berthynas ffrwythlon sy'n rhwng yr eglwys yn yr India a Chymru. Fy ngweddi wrth ysgrifennu hyn yw y bydden ni gyd yn fwy parod i wrando ar lais yr eglwys o amgylch ein byd. Mae gennym lawer iawn i'w ddysgu wrth frodyr a chwiorydd ym mhob man. Yn wyneb ein colled o golli nain, o golli Ann, da ni'n glynu at addewid Duw yn Iesu Grist, nad yw marwolaeth hyd yn oed yn medru'n gwahanu ni oddi wrth bresenoldeb ei gariad. Ac yna teyrnged arall gan wyr i'w nain. Dwi'n ddiolchgar i Arawn Glyn. Bu'n gweithio fel gweithiwr plant enctid efo ni yn yr Wyddgrig, a dyma'i eiriau fo i'w nain, Morwen Hayem. Ganwyd Morwen Thomas yn y flwyddyn 1927 yn Llanelli. Roedd ei theulu yn mynychu Capel Nazareth Llwynhendi. Doedd ei magwraeth ddim yn un ar aelwyd Gristnogol, ond gellir deud bod crefydd, arferion a thraddodiadau oes yn bresennol. Daeth Morwen i'r bywyd o gwmpas 1946, wrth glywed David Shepard yn siarad. Efengylwr oedd David oedd yn meddu ar unweddau steil efengylwr o'r Unol Daleithiau yn yr un cyfnod. Byd roedigaeth Morwen gael effaith ar yr holl ardal, ac yn benodol mewn amser daeth ei mam, ei thad a'i chwaer i'r bywyd o ganlyniad i'w phroffes. Yn ystod dyddiau cynnar ei bywyd fel Cristion,
bydd i fod yn rhan fawr o'm gyrchoedd efengylu ei hardal. Ryddyn ni'n chwiorydd y bobl, sef carfan efengylu'r Forward Movement yn y 50au cynnar. Bu Morwen fynychu cwrs efengylu yn Ridgedale yn Lloegr o gwmpas 1954 mwyn hyfforddi fod yn addas i'r gwaith o efengylu. Ac yn ystod y blynyddoedd hynny roedd Morwen yn pregethu efengylu a siarad mewn cyfarfodydd oedd yn llawn o bobl yn ysu i gael clywed am Iesu Grist. Roedd bendith fawr amlwg ar y gwaith bryd hynny. Gymaint nes un arweinwyr ymgyrchoedd ofyn i'w darparwr Vernon Hyam oedi'r briodas mwyn i'r bendith barhau. Gwrthodwyd y cais. Yn 1955 bu Morwen gyfarfod a dyweddio gyda Vernon Hyam o fewn pythefnos. Yn sicr gellu dweud fod Morwen wedi cytuno i wasanaethu a bod yn rhan o weinidogaeth Vernon yn Hermon Pontarddulais Bethlem, Pen yr Rheol, Bethesda Llanddewi Brefi ac yna Eglwys yr Heath yng Nghaerdydd ac yna fel pastor emeritus yn Tabernacl Caerdydd hyd at 2016. Mae hi'n anodd mesur a rhoi cyfri o gyfraniad arbennig y bu Morwen i Vernon yn ystod y blynyddoedd anodd o iechyd ei gŵr. Bu hi'n gweithio'n ddyfal yn cynnal holl waith gweinyddol, trefnu a chofnodi pregethu Vernon dros 60 a mwy o flynyddoedd. Ni fyddai Vernon wedi cael y fath weinidogaeth ac effaith ar bobl Cymru heb gefnogaeth ffyddlon Morwen dros yr holl flynyddoedd. Roedd y ddau yn esiampl o wir bartneriaeth yng ngwaith y deyrnas ac yn briodas Gristnogol berffaith. Bu bregethu a chyfarfodydd rheolaidd gyda Dr Martin Lloyd-Jones, aros gyda hi hyd y diwedd. Ac yn aml, ceir hi'n myfyrio a cadrodd bod yr arglwydd i'r rhai sy'n credu yn werthfawr dros ben. Bydd i fyned i'r gogoniant yn llawen at ei gwaredwr mis Ionawr eleni gyda'i theulu i gyd yn bresennol. Mi greda i fod yn diolch ni'n fawr iawn yma heddiw yma. Diolch i'r arglwydd am gael adnabod gwragedd mor arbennig. Fuodd lanwad i gymaint ohona ni sydd yn bresennol yma heddiw yma. Ac felly mae gyda ni achos i lawenhau ac i fod yn ddiolchgar. Ond wrth gwrs, yda ni hefyd yn cydymdeimlo'n ddwys iawn a'r teuluoedd yn ei galar a'i hryraeth heddiw yma. Diolch i'r arglwydd am dan y dair ohonyn nhw. Amen. Diolch yn fawr iawn, Nan. Chredwch chi mo hyn, ond rhwng fanne a fanna, dwi wedi colli'n rhaglen. Rwch chi faddu mi a fyny bach. Yr emyn nesaf felly, gyfeillion. A dyma i chi eiriau sydd y fama. Ac yn enwedig o gofio'r helynt na feddyliais i erioed y byswn i'n ei weld o mor agos atai, sef yr rhyfel yn Ukraine. Dwi am i ni gyd darllen hon hefo'n gilydd. Arglwydd, cofia blant y gwledydd sydd dan ormes heddiw'n byw.
Rwan dwi am wahodd Carys Davies i gyflwyno thema is-bwyllgor y chwiorydd i ni. Ond yn gyta, mi hoffwn i ddiolch i Carys ac yn arbennig i Carys ac hefyd i Sara Morris am ein harwain mewn cyfres o astudiaethau dros Zoom. Dwi'n gweld rhai ohonoch chi yma heddiw. Yn ystod cyfnod Covid, a'r rheini'n astudiaethau Beiblaidd difyr dros ben, ac mae mor y braf ei bod nhw'n parhau o hyd. Be, dych chi ddim wedi ymuno? Naddo? Agor drysau wnaeth y cyfarfodydd rhithiol hyn. Nid cloi unrhyw ddrws, ac mae cyfle i chi ymuno o hyd. Dwi'n siŵr gallwch chi wneud hynny drwy gysylltu ag eirian yng Ngholeg y Bala, sef ein trefnydd ni, ac mi fydda hi wrth ei bodd yn eich helpu chi. Carys. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am eich geiriau caredig iawn. A da ni wedi gwerthfawrogi yn fawr y gymdeithas sydd wedi bodoli yn yr astudiaethau. Diolch yn fawr iawn i chi. Wel, pnawn da i chi gyd, a mae'n hyfryd bod yma hefo chi yn dydy pnawn yma. Da ni'n wedi cael dathliad fel hyn ers 2019, 3 blynedd yn ôl felly. Ac fy mraint i heddiw ydy lansio thema newydd gwaith y chwiorydd ar gyfer y flwyddyn sydd o'n blaen i 2022, sef thema gobaith yn Iesu. A diolch i chi aelodau o bwyllgor y dathliad yma Môn am ganiatáu amser ar gyfer lansio'r thema newydd. A rwy'n siŵr bod chi'n cytuno fo fi bod thema llynadd wedi bod yn llawn cysur, sef Iesu'r bugail da. Roedd o'n berthnasol, roedd o'n gysurlon i ni yng nghanol ansicrwydd y pandemig. Ac wrth i ni edrych ymlaen rwan i'r dyfodol, i'r cyfnod ôl pandemig ynde, tybed beth yw natur ein gobaith ni fel unigolion yn yr Iesu. Sut mae profiadau'r blynyddoedd diwethaf yma wedi dylanwadu, wedi siapio ein ffydd ni yn yr arglwydd? Tybed. Gallwn fod yn sicr o un peth yn gallwn, fod gofal y bugail da wedi bod yn ffyddlon i ni i gyd sydd wedi troi ato fo. A nid yn unig i ni sydd yn credu ynddo, ond hefyd oeddan ni'n clywed am rei yn rhoi ei ffydd yn yr arglwydd Iesu drwy gyfnodau heriol ac anodd y Covid. A dyna pam roedd is-bwyllgor y chwiorydd yn awyddus iawn i adlewyrchu'r gobaith hyn yn Iesu ar gyfer y thema newydd. A fydd yn sail i waith y chwiorydd yn ystod y flwyddyn nesaf. Ac mi ddaw adnod y thema o benod olaf y Beibl o lyfr y Datguddiad, yr ail benod yr 20 a'r 3 adnod ar 10. Myfi yw alffa ac omega, y cyntaf, yr olaf, y dechrau a'r diwedd. Neu fel mae'r adnodau ar ddechrau Datguddiad yn dweud, yr hwn sydd, yr hwn oedd, yr hwn sydd i ddod, yr holl alluog. Efallai bod rhai ohonoch chi'n gofyn beth yw gwerth mewn cael thema ar adag fel hyn. Wel, mae cael ffocws fel hyn yn arwain ein gwaith am y flwyddyn i ddod. Sut bynnag y bydd hynny'n edrych ynde ar yr adag ansicr hyn. Ond mae dilyn thema yn dod â ni at yn gilydd wrth i ni fedru canolbwyntio ac wrth i ni weddio dros testun y thema. Iddo fo fod yn gyfrwng i ehangu gwaith yr Efengil yn ymplith ac yn ehangach. A rydyn ni yn edrych ymlaen yn fawr iawn i glywed mwy am y thema gan Rhiannon maes o law. Ac wrth gwrs fel bob blwyddyn, wel ers 4 blynedd rwan, rydyn ni yn cyhoeddi llyfr thema
ar, wrth gwrs, yr adnod I hun, a dyma ni y llyfr ar gyfer 2022. Gobaith yn Iesu. Mae copïa ar eich seti chi yn disgwyl amdanach chi, un bob un gobeithio. Mae croeso I chi gymryd yr copïa hyn, a mae yna mwy ohonyn nhw ar gael. Mae nhw ar gael yn y festri, fydd eirian a finna yna ar ôl y dathliad yma. Os ydych chi eisiau rhoi wedyn wrth gwrs, cysylltwch efo eirian yn swyddfa chwiorydd neu eich cynrychiolwyr wraig o fewn yr Henaduriaeth. Mae yna lawer o waith darllen arno fo, lawer o waith myfyrio arno fo. Ac dyn ni yn awgrymu bod chi'n cymryd amser I wneud hyn, achos fydd yr rhifau nesaf ddim yn dod allan tan blwyddyn nesaf, felly mae gennych chi flwyddyn gyfa I bori yno fo, neu wrth gwrs I rannu'r copi I rywun arall, o fewn eich cylch ffrindiau, teulu a capel. A mae'r llyfryn wedi cael ei ddarparu ar gyfer unigolion, wrth gwrs, ond hefyd ar gyfer cymdeithas yr eglwys. Yn y gobaith, wrth gwrs, y byddan ni'n gallu dod at yn gilydd eto pan fydd pethau yn ail agor. Ella I gymdeithas gwau, ella I drefnu oedfa arbennig, ella I ddilyn yr astudiaethau sydd yn y llyfr thema sydd I paratoi ar gyfer grŵp. Achos wrth gwrs y gwir amdani ydy nad ydy gobaith yr Iesu wedi gorffan yn llyfr y datguddiad ynde. Mae o yn parhau. A mi welwn ni drwy'r llyfr thema fod unigolion heddiw yn dal I ymddiried, yn dal I dystio am Iesu Grist. Fel yr un sy'n werth credu yno fo, yr un sy'n ein caru beth bynnag yw'n heria a'n sefyllfa mewn bywyd. Ef yw y bugail da, yr arglwydd Iesu a gwaredwr y byd. A mae'n diolch ni yn mynd at bawb ddari gyfrannu erthygla at y llyfryn, nid yn unig yma yng Nghymru, ond ar draws y byd. Rhai sy'n gweithio dros sefydliadau maes Cenhadol mewn gwledydd fel Kenya, Uganda, Lesotho, Mizoram, Romania, Hwngari a Japan. Ac wrth ddarllen am hanes y prosiectau Cenhadol, mi welwch chi y tystio sydd yna am obaith yr Iesu. Fel yr erthygl am y pêl cymorth Cristnogol yn sôn am arwyddion calonogol hyd yn oed mewn pethau fel hadau bychan. A hefyd yn Lesotho, maen nhw'n sôn am y gobaith trwy datblygiadau newydd y maes addysg ac amaethyddiaeth. Yn Romania, da ni'n clywed am y gobaith sydd yn dod o gredu yn addewidion yr arglwydd, wrth iddyn nhw ofalu am y gweddwon yn y wlad a gwarchod y plant am ddifad. Maen nhw'n gobeithio yn new fel tad yr amddifad ac am ddiffynydd y gweddwon ac fel Duw, yr un sydd yn cyflawni ein holl angen yn ôl cyfoeth ei ogoniant yng Nghrist Iesu. Ac yna mae'r eglwys yn Singapore yn tystio iddyn nhw brofi bod llaw Duw yn gweithio allan i fwriadau da yn Japan effeithiau'r Covid a trychineb y tsunami fuodd yna. Ac yn nes adra, da ni'n clywed yn y llyfryn am dystiolaeth pedair yma yng Nghymru. Mae yna rai yma hefo ni heddiw sy'n rhannu â ni sut y bydd iddyn nhw ddechrau ar eu taith gyda'r arglwydd a chael nerth i ddal eu gobaith yn yr Iesu. Nid yn unig trwy gyfnod y pandemig, ond yn eu bywydau o ddydd i ddydd. A mae yna lawer mwy. Mae yna sôn am gynllun golyd, dementia, a mae yna hefyd freebies i chi ddarllen a i chi pasio ymlaen. Mae'r rhain hefyd am ddim, a mae yna fwy o'r llyfrau bach yma ar gael hefyd. Mae rhaid i ni hefyd gydnabod ein diolch i Aled
Ale Davies sy'n eistedd yn y cefn am ymgymryd ar gwaith o gyhoeddi'r llyfr thema eleni ac i'r rhys am y gwaith cywrain o ddylunio a'i gosodi. Felly diolch i Aled ac i'r rhys Llwyd hefyd. A gweddiwn fendith a'r negas y thema yn ein plith a bob tystiolaeth o ffydd a gobaith yn yr arglwydd Iesu a ddaw yn ein sgil i ni ag i eraill yn ystod y flwyddyn nesaf. Madam Llywydd, dyma gyflwyno copi arbennig i chi, hefo riban, glas iddo fo, gan ddiolch i chi am bob cefnogaeth wrth y gwaith. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch i chi am wrando. Diolch yn fawr iawn, Carys. A diolch am y riban hefyd. Oherwydd dros ginio, mi ath o ryw destun sport rhyngddo ni. Mi ddigwyddodd i ddeud, mi ddi'n cael un efo riban ac o'n i'n rhyw dynnu coes. Heb sylweddoli, bod o'n ffaith. Wel, rwan sef, wedwch chi, os byddwn ni byw ac iach, lle byddwn ni ymhen y flwyddyn? Wel, gwrandewch ar hyn. Ar ran swyddogion chwiorydd Henaduriaeth Trefaldwyn, dyna'r gliw cyntaf i chi. Hoffwn ymestyn croeso i Dathliad Cenhadol Merched y Gogledd i'r Henaduriaeth. Dyma di dymuniad Margaret Jones. Bydd y dathliad yn cael ei chynnal yng Nghapel Maen Gwyn Machynlleth ddechrau mis Mai y flwyddyn nesaf. Y dyddiad a'r siaradwyr yw cadarnhau. A mae'n gorffen fel hyn. Dewch am dro, dewch yn llon, dewch yn llu i'n dathliad ni, draw i ardal dyffryn Dyfi. Wel, diolch i Margaret Jones am y gwahoddiad grymus yna. Wel, rwan te, mae'n dod yn amser all fod chydig bach yn drist i ni. O gofio'r cyfnod sydd wedi bod. Felly dwi'n gobeithio na chewch chi mo'ch tristau. Ond wrach mae'ch enyn chi wneud rhagor neitho. Oherwydd rwan, mae'n amser am adroddiad y tysorydd mena o sgweri'n dda. Mae'n braf bod yng nghwmni'n gilydd unwaith eto, a chael diolch i chi wyneb yn wyneb am eich cyfraniadau i'r sesiwn heddiw. Mae'r blynyddoedd diwethaf yma wedi bod yn anodd, ond hynny dwi'n teimlo'n bod wedi llwyddo i ddangos ein cynsyrn am eraill mewn ffyrdd ymarferol. Fedra i ddim diolch digon i'r holl drysoryddion am eu cymorth gyda'r gwaith yn casglu'r arian. Cafwyd ambell i sgwrs ar y ffôn, yn fwy na dim am y banciau. Mae'n anheg fod banc yr HSBC yn disgwyl ni dalu £5 y mis am ddefnyddio ei banc, ac wedyn yn gorfod talu'n ychwanegol am bob siec sy'n mynd i mewn ag allan. Gai ddiolch ynghyd swyddogion, Eirian a Miriam, ac i'r Eirian arall am bob cymorth a chefnogaeth. Mae'n bleser gen i gyhoeddi fod y casgliad hyd yn hyn, cofiwch roeddwn ni dal i dderbyn sieciau bore yma. Y casgliad hyd yn hyn yn 11,539 o bunnoedd ac 11 ceiniog. A byddwn yn gwneud y casgliad heddiw ar y ffordd allan. Cyfle heddiw i ddiolch a chyfle i ddathlu. Llawenydd oedd hynna, ia? Ynde? I chi feddwl y cyfnod anodd sydd wedi bod, a dwi falch o weld bod yna un neu ddwy ynoch chi a Gwen ar y chwynebau. Na, dyn y gwir, nifer ohonoch chi. Diolch Mena, diolch i ti am dy waith.
Ydych chi wedi gweld hysbyseb HSBC yn ddiweddar ar y teledu? Na ddo, na fi ne, sgwn i pam. Dewch i'r drydedd emyn rwan te gyfeillion. A mae geiriau hon eto. Dych chi wedi dewis yn ardderchog yma ferched. Arglwydd, maddau un mor glodaidd fi ein diolch am bob rhodd. Ddaeth o ddwylo hael i'n cynnal fel dy bobl wrth dy fodd. Yn dy fyd, rhawn ynghyd ddiolch drwy ein gwaith i gyd. Arglwydd, maddau'n difaterwch at ddiodde'r gwledydd draw, lle mae'r wybren glir yn felltys a'r dyheu am fendis glaw. Lle bol oes, boed i'n hoes at lewyrchu golau'r groes. Arglwydd, maddau un anghofio'n dyled i holl glodion byd. Ni, sy'n dathlu aberth Iesu ni, a brynwyd ganddo'n ddryd. Rhawn yn rhad, heb na cad fel y cawsom gan ein tad. Wedi'r maddau, nerthan camau wrth gyd gerdded tua'r wlad. Lle na bydd wylofain mwyach nag anhegwch trais na brad. Mlaen mewn ffydd tua'r dydd, diolch yn dragwyddol fydd.
A rwan, dyn ni'n cyrraedd i chafbwynt sy'n dathliad. A gai groesawu ar y rhan i gyd y Dr. Rhiannon Ifans. Fy mhleser mawr i ydi cael gwneud hyn heddiw. Y wybodaeth bwysica amdani i bobl Môn, wel, ac i ferched Môn yn arbennig, ydy mai un ohonyn nhw ydy Dr. Rhiannon Ifans. Nid o Benryn Coch, lle mae'r teulu'n cartrefu ar hyn o bryd. Merch fferm Carreg Wian Gerllaw, a chafodd ei haddysg yn ysgol gynradd Gaerwen cyn symud i ysgol uwchradd Llangefni ac astudio ymhellach ym Mhrifysgol Aberystwyth. Mae gan ei gymaint o ddiddordebau, fel oedd gan Gwern. Y tro ma'n cynnwys canu gwerin, arwyr a chwedloniaeth Cymru, heb sôn am lenydda a golygu. Y maes y Gymraeg, astudiaethau Celtaidd a'r Saesneg y bu ei chefndir academaidd, a gwyddom am ei diddordeb ysol a'i chyfraniad i garolau'r Plygain. Ymchwiliodd i lenyddiaeth Gymraeg y canol oesoedd, yn wir mae cymaint mwy i ddweud am ei chyfraniad i fyd academaidd Cymru. Mae'n feirniad yn ein gwyliau cenedlaethol ac yn enillydd y fedal ryddiaeth yn Eisteddfod Genedlaethol Sir Conwy am ei nofel Ingrid. Un enynodd ddiddordeb ymhell y tu hwnt i Gymru. Edrychodd ar ôl blant Cymru hefyd, gan ennill gwobr tir na nog ddwywaith, heb sôn am gyfrolau eraill o'i gwaith, a'r heini'n rhai pwysig iawn. Croeso yn ôl i Fôn, felly, Rhiannon. A tro ma, Rhiannon, fel y dwedais i wrthoch chi dros ginio, gallwch ddweud wrth pawb, erbyn heddiw, eich bod wedi cyrraedd pinacl eich gyrfa. Gan i ferched eich bro eich hun, eich gwahodd i anerch dathliad Cenhadol Merched y Gogledd yma yn eich eglwys chi'ch hun yn Disgwylfa. Dyna chi ddipyn o glod gan bobl Môn. Felly rhowch groeso cynnes ein dathliad i Dr. Rhiannon Ifans a fydd fel y clywsoch chi yn ein hanner ar y testyn gobaith yr Iesu, yr Alffa a'r Omega. Y Dr. Rhiannon Ifans. Wel, pnawn da iawn i chi gyd. Mae mor braf cael dod at yn gilydd yn dydy. Ac yn arbennig o braf i fi gael dod adra i'r pentra lle ges i'n magu ac adra i Capel Disgwylfa. Felly diolch o galon i chi am y gwahoddiad hyfryd i ddod i ymuno hefo chi yn eich dathliad eleni ac am y croeso cynnas. Diolch o galon. O rwan ta, thema'r dathliad llynadd oedd my fi yw y bugail da ynde. Ac es i'n magu ar ffarm Carreg Wian, fel oeddech chi'n clywed ar gyrion y pentra yma. Ac un o'r atgofion anwyl sydd gen i am fywyd ar ffarm Carreg Wian, oedd yn had yn dod ag oen newydd i eni i'r tŷ. A hwnnw'n lyp i gyd a heb i sychu ynde. A'i ben o'n drwm, yr hyd drwm i gorff ynde. Ac oedd o yn mano a'i fywyd yn y fantol. A'n had yn dod â fo i fewn wedi lapio fo dan i got i gadw fo'n gynnas. Ac yn rhoid o mewn bocs o flaen y ribbon. Ac yn ei fwydo fo mano hefo potal. Hen botal sausage pea oedd hi, dwi'n cofio'n iawn. Atgofion melys iawn ac am yr hen gapel yma wrth gwrs ynde. Ond na ni ddim mynd i lawr y llwybr yna, achos eleni wrth gwrs, y thema ydy Iesu gobaith, ynde, gobaith yn Iesu, yr Alffa a'r Omega. A dwi wedi bod yn treulio amser yn meddwl am yr adnod, my fi yw Alffa ac Omega, y dechrau a'r diwedd. O rwan ta, be di'r busnes Alffa ac Omega yma, ynde?
A'r cwestiwn ydy, fedrwch chi siarad Groeg? Achos dyna ydy'r ddau air. Dau air mewn iaith sy'n reit ddiarth i mi, rhaid i mi gyfadda, Groeg. Alpha ydy enw llythyran gyntaf y wyddor Roeg, ac omega ydy enw llythyran ola y wyddor. Debyg iawn i'r A ac i'r yn Gymraeg ynda. A, alpha, reit ar y dechrau, ac wedyn omega fel petai ar y diwedd. A'r syniad ydy bod y ddwy lythyran yma yn ddarlun o rywun oedd yn bod reit ar y dechrau ac a fydd yn bod reit ar y diwedd. O dragwyddoldeb drwy fyd o amser i dragwyddoldeb. Wel, pwy ydy'r person yma, fi yma? Iesu ydy'r alpha a'r omega, y dechrau a'r diwedd. Ac fel dudodd yr annwyl Thomas Charles o'r Bala, ynde, mae o'n llenwi y cwbl rhwng y ddwy lythyran yna hefyd. Ac yn y person yma, mae'n gobaith ni. Ydyn ni'n credu hynny? Ydy chwiorydd Eglwys Presbyteraidd Cymru yn gywir yn deud hynna? Wel, dowch i ni gael gweld. Mae yna ddau begwn i hanes yn does. Allwn ni edrych yn ôl i'r dechrau ac i'r cyfnod cyn creu'r byd. A fedrwn ni edrych ymlaen i ddiwedd amser. A da ni'n byw yn y canol, rhwng y dechrau a'r diwedd. A beth sydd fod i ddigwydd yn y cyfnod yma, yn y cyfnod canol yma, yn yn dyddiau ni? Sut ydyn ni fod i fyw? A beth ydyn ni fod i wneud ynda? Wel, dau beth. Yn gyntaf, dod at Iesu, ymroi i fod yn Gristion. Ac yn ail, da ni fod i ymroi i weithredoedd da. Felly y gair mawr ydy ymroi. Rhoid yn hunan law a throed. Taflu'n hunan i'r ddwy dasg yma. Credu a gweithredu. Credu a gweithredu. Ac os da chi'n mynd ar rhywbeth adra efo chi, dyma dio. Credu a gweithredu. Rwan ta, da ni fod i roed y ddau beth yna ar ben yn rhestr waith bob dydd. Bob bora fel da ni'n codi o gwely, da ni fod i wneud y ddau beth yna. Credu'n gyntaf felly. Da ni fod i gredu yn Iesu. Pwy di'r person yma? Ydyn ni'n meddwl am fabi mewn cryd? Yn blant, fi o'n i'n canu carol amdano fo'n do, yn cysgu'n braf. Y ser oedd yn syllu yn dlws, ar dlws faban mair, yn cysgu yn dawel ar wely o wair. Ac mae yna lawer un sydd yn aros efo stori y babi, a ddim yn symud ymlaen o fanna. Maen nhw'n dod i Fethlem, a maen nhw'n aros yna. Ond dim dyna'r stori gyfan. Ddaru ni ddysgu carol arall pan oedden ni'n blant, yn do. Draw yn Ninas Dafydd Frenin. Da chi'n cofio'r pennill ola? Nid ymhreseb yr anifail y ceir eto i weled ef, ond yn eistedd mewn awdurdod ar ei orsedd yn y nef. Felly be ddigwyddodd rhwng cyrraedd Bethlehem a mynd yn ôl i'r nefoedd? Wel, ddaru o farw ar groes yn do, marw drosta ni. Pam ddaru o beth felly? Wel, i ddod â gobaith o fywyd tragwyddol i chi ac i fi. Ond da chi'n gofyn, a da ni'n cael hwnnw per un bynnag? Da ni'n dod i'r capel yma ers blynyddoedd, a per un bynnag mae bob peth yn automatig heddiw, yn dydi? Automatig, golchi dillad, automatig, bob peth yn automatig. Wel na, dyda ni'n cael bywyd tragwyddol yn automatig.
Chydig o bobl fydda'n deud heddiw na ddaru nhw rioed dim byd o'i le, na ddaru nhw rioed dorri dim 1 o'r 10 o'r chymyn. Ond meddyliwch ynda. A da ni di sbio ar dŷ crand yn Cymydog a meddwl, so i licio'n fel ando. Neu meddwl am ei swydd o, sydd yn talu'n dda ynda, ac isio hi'n da, chwennych ynda. Crefu amdani. Do, da ni di torri'r sul, do lawar gwaith. Da ni di deud rhywbeth o ddim cweit yn wir am rywun. Di roi rhyw stretch bach arni i wneud pethau swnio waith na goddan nhw go iawn. Da ni di wneud hynny hefyd yn dydan. O chydig iawn o bobl sy'n cydnabod bod angen maddeuant arnyn nhw am wneud hynny. A dyna sy'n codi grychyn ac yn siomi Duw. A mae ganddo fo rhywbeth yn herbyn ni. Rhywbeth mawr yn herbyn ni. Am nad ydyn ni ddim yn syrthio ar yn bai ynda. Cydnabod, dyfaru a gofyn am faddeuant. A cha ni ddim bywyd tragwyddol heb setlo pethau'n gyntaf hefo Duw. A cwestiwn ydy sut mae'n neud hynny ynda. Wel, dos ym ond un ffordd o wneud hynny, a hynny di gofyn am help. Help Iesu. Dyma'n gobaith ni. Dyma'n hynny gobaith ni. Ac mae o'n sicr o ddod i'r adwy os ydyn ni'n gofyn am faddeuant Duw. Mae Crist wedi cymryd yn cosb ni, ac mae o wedi rhoi ei hun yn lle ni, fel oen i'r lladdfa yna. Mae'r cwpl i gyd yn dibynnu arno fo, a dos na ddim maddeuant ac eithrio yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna'r peth cyntaf mae'r rhaid i ni wneud yn y cyfnod canol yma. Credu yn Iesu Grist. A pan da ni'n gwneud hynny, does dim gofyn i ni dalu ddim un bil. A mae'r holl bethau sydd wedi mynd o'i le yn y bywyd ni. Achos mae Iesu wedi i dalu fo yn barod. O rwan flynyddoedd yn ôl, ond na ddyn cyfoethog iawn yn byw yn Sir Fôn yma, ac mi brynodd o gar. Dim rhyw racsin o gar, ond Rolls Royce ynda. A dim unrhyw Rolls Royce, ond Rolls Royce Phantom. Da chi'n nabod eich ceir? Wel, y peth mawr am y Phantom ydy, ia, i fod o'n foethus, ond fod o hefyd yn hynod ddibynadwy. A dyma'r dyn cymoethog yma yn mynd am drip i Ffrainc yn y car crand. Ac esiwch be? Peth cyntaf ddigwyddodd ar ôl cyrraedd yna. Dyna'r car yn torri lawr. Panic mawr. Ffonio'r garage. A dyma'r perchenog yn dweud, ych o panicio dim. Fe na fecanic yna hefo chi cyn i chi droi. Mi gawd awyren, a'i llondi o fecanics a bagia tools a bob math o bethau. Drwsiwyd y car cyn iddo fo droi, ac ymlaen â fo drwy dir hyfryd Ffrainc ynda. Wel, pan gyrraeddodd o adra nôl, un peth mynd, dydy. A rhaid chi ddod yn ôl yn does, agor y drws ffrynt, a be oedd ar y llawr yn fanna, yn ei ddisgwyl yn ôl, ond bil. Naci, di byd, dim bil. Ond oedd y dyn yn ddyn gonast, a dyma fo'n ffonio'r garage, a dyma fo'n deud isio talu wan am y gwaith trwsio. Dyma'r perchenog yn sbio trwy'r cyfrifon i gyd. A dyma fo'n sbio'r ail dro hefo crib man tro man, cawn iddo fo gael collad. A dyma fo'n deud yn y diwedd, na, tos a ddim cofnod fod eich car chi di torri lawr o gwbl, a tos am byd i dalu. Wel, oedd o'n falch. Wel, mae Iesu'n deud hefyd, dwi wedi edrach ar dy gyfri di. A dos am cofnod o ddim byd o gwbl ti di wneud o'i le. Dim un waith ar hyd o oes. A ddario ddim deud hynny am bod o di sgipo'r cwbl o dan y mat. Sbiwch ar y groes yn te be ddigwyddodd yn fanno. Iesu Grist yn talu'n biliau ni. Bob un,
i'r ddima. Dyna'r peth cyntaf felly, da ni fod i ddod at Iesu, dod i ffydd ynda. Ac mae yna rai pobl yn deud, mae dim ond dod i ffydd sydd yn bwysig. A dim ots sut ydych chi byw, dim ots o gwbl. Cyn bellad eich bod chi'n credu'n Iesu, gawch chi ddiogi ar hyd eich oes, a byw fel fynoch chi. Wel, dydy hynny ddim yn wir. Pan mae Paul yn sgwennu at Titus, o Titus ar fi'n cychwyn, i Creta, i ymweld â'r Cristnogion o fanno, dyma Paul yn deud, atgoffa nhw, dwg ar gof iddynt, fod yn barod i bob gweithred dda. Mae eisiau chdi atgoffa Cristnogion Creta i fod yn awyddus i wneud bob peth da fedra nhw feddwl amdano fo, i neidio at y cyfle i wneud gweithredoedd da. Felly mae angen gweithredu, credu a gweithredu, credu a gweithredu. Mae gweithredoedd da yn dilyn credu, yn dydy, yn brawf yn bod ni wedi credu, yn bod ni wedi cael yn golchi, a bod ni'n perthyn i Iesu, yr hwnna'n carodd ni ac yn golchodd ni oddi wrth ein pechodau, yn ei waed ei hun. A rwan tan ystod y tywydd braf yma, ydych chi wedi bod yn y garej yn ôl y cadeiriau hael i chi gael panad bach allan yn yr ardd. Wel, os dyn nhw rhywbeth debyg i rei fi, oedd golwg dychrynllu dan nhw'n dod allan i ola dydd, wedi cael ei storio yng nghefn y garej yn y twllwch mawr trwy'r Gaea. Oedd eisiau pwcad iawn o ddŵr a sebon, ac oedd eisiau brwsg o wedyn i golchi nhw'n lan. Llwch na gyd, pryfaid cop, dail, mwsog, da chi'n gwybod y stori yn dydach, golchi bob peth yn lan. A dyna sydd wedi digwydd i ni, cael yn golchi ynda. A pan da ni'n dod i ffydd, mae'n calon ni yn altro yn dydy. A da ni'n awyddus i wneud pethau glân a da. Se fath o bethau da ni'n gorfod wneud rwan, da chi'n gofyn ynda, beth di'r gwaith na? Wel, mae yna rai pobl sy'n medru gwneud pethau mawr yn does. A mae'r gyfrol ddathlu, bwch a deud wrth neb, ond dwi wedi cael copi cynnar ohoni, a dwi wedi bod trwyddi efo grib man fatha boi'r garej yna. Ac mae'r gyfrol ddathlu yn disgrifio rhai o'r gweithredoedd mawr yma. Mae hanes y criw sy'n gweithio yn ysbyty'r Synod yn Mizoram yn India yma. Mae hanes Graham Thomas yma, mae o'n gweithio yn Lesotho, ym mhen draw Affrica. Ac mae hanes y bobl sy'n helpu plant bregus Rwmania yma hefyd. Darllenwch adroddiad Irene Phillips yn y gyfrol hyfryd yma. A cofiwch na dim enwa yn unig ydy'r rhain, ond pobl anwyl yng ngolwg Duw. Pobl mae Duw yn ei trysori. Ac ella na fyddwn ni ddim yn gwneud pethau mawr fel la, ond mae Duw yn trefnu gwaith ar gyfer pawb. Mae Irene Phillips yn gofyn i ni weddio dros blant Rwmania a'r arweinwyr. Dyna un peth fedrwn ni wneud. Ac mi fedrwn ni roi arian tuag at y gwaith pwysig yma. Pethau fedrwn ni wneud o adra di'r rhain ynda. O'r tŷ, heb fynd gam o'r stafell fyw. Be arall? Wel, mae angen i ni fyw yn dda. Peidio ffrio efo pobl eraill, ynde? Dod ymlaen efo nhw, ynde? Peidio bygwth bobl, a peidio dangos ffafraeth chwaith. Peidio dal dig, ynde? Peidio digio, ond dangos amynedd mawr tuag at bawb. Pawb, dych chi'n gofyn? Hi yn ben y stryd, a fo yn tu isa, ia pawb. Da ni fod yn bobl ragorol, yn gwneud pethau hael, pethau ffeind, sy'n helpu pobl eraill. Ond ar ein hwyr i oed dim byd i mi, da chi'n deud ynda? Da ni'n gofyn pethau fel a dydwch. Os na beryg gen i esgeiluso gweithredoedd da,
Diolch ormod y draffaeth gyda ni, diolch rhy anodd. Mae yna 20% o oedolion yn cyfadda i bod nhw'n teimlo'n unig drwy'r amser. Ac mae yna 20% arall yn deud na dos gynnyn nhw ddim un ffrind i rannu problemau personol efo nhw. Allwch chi fod y ffrind hwnnw'n gallwch. Mi dreuliodd y fam Teresa i bywyd yn gweithio hefo bobl dlawd a sâl yn Calcutta. Ac mi oedd hi'n dweud na dim pethau fel gwahanglwyf ac AIDS a canser, dim rhain oedd y clefyda mawr, ond unigrwydd. Mae rhaid i ni fyw bywydau sydd wedi cysylltu'n agos efo pobl eraill. A dwi'n gwybod bod fi'n deud hynny ar ddiwedd gobeithio neu yn ystod y cyfnod Covid, ond mae yna ffôn i gael yn does. Ac mae ganddoch chi 2 goes a 2 droed i fynd just i ardd rhai o'r tai yma lle mae bobl unig i gael. Credu a gweithredu felly y ddau hefo'i gilydd. Yr efengil a'r waith mewn gweithredoedd. A'n hynny gobaith ni i fedru credu ac i fedru gweithredu ydy closio at Iesu. Glywsoch chi bobl yn deud sy'n ni licio sy'n ni wedi cael byw 2000 o flynyddoedd yn ôl a byddwn ni wedi gallu gweld Iesu. Wel, mi gewch chi. Mae Iesu'n deud, fi yw alffa ac omega, y dechrau a'r diwedd. Yr hwn sydd, rwan, a'r hwn oedd, a'r hwn sydd i ddyfod. Mae o'n mynd i ddyfod, mae'n dod yn ei ôl yn dydy, a phob llygad a'i gwelef, medda datgyddiad. A'r diwrnod hwnnw fe rhaid i ni roi cyfri ohono ni'n hunan, a ddarin i gredu. Ddarin i'r gweithredoedd na, oedd o am i ni i gwneud. A pan ddaw o eto, mi fydd Iesu hefyd yn creu nef newydd a deiar newydd. A mi fydd drygioni a'r ymladd a'r cwilydd yda ni gyd yn ei deimlo. A bob dim sy'n mater efo'r byd yma wedi mynd. Ac mi fydd y cyfan da ni'n ei weld heddiw, ac sydd yn digaloni ni ac yn tynnu ni lawr, wedi mynd. Ac mi fyddwn ni yn newydd, yn berffaith, yn ffres, yn ogoneddus ac yn hardd. Da ni wedi canu yn o na bawn ni fel e fe. Wel, mi fydda ni fel e fe. A dyna'r gobaith bendigedig, ynda. Ydy'r chwiorydd wedi dewis thema dda? Ydyn nhw'n gywir? Wel, ydyn siŵr iawn. Yn Iesu, a dim ond yn Iesu, yr alffa a'r omega, y mae'n gobaith ni. Mae Iesu yn addo o'r wy fi gyda chwi yn wastad. Hyd ddiwedd amser. Oeddech chi dweud diwedd amser, iawn, ond beth am heddiw? Mae bywyd yn brifo, yn dydy? Yn aml. Felly, be da ni'n gallu wneud, ynde? Wel, siaradwch, trowch at Iesu a siaradwch efo fo a gweddiwch arno fo i gael ei help, ynde? Pan da ni'n ffeindio'n hunan mewn lle tywyll. A sawl lle tywyll da ni wedi ffeindio'n hun yno fo dros y misoedd a'r blynyddoedd dwytha yma. Pan da ni'n gweld yn hunan yn fanna, pan da ni'n clywed y diagnosis yna, pan da ni mewn damwain ffordd, pan da ni mewn profedigaeth, lle bynnag yda ni ar daith bywyd. Gai ofyn efo'r holl gariad sy'n ynghalon ni, yn lle mae'n gobaith ni. Tydi'n gobaith ni ddim yn y gred y byddwn ni yn medru rwsyd neu gilydd, o mam yn arfer deud stanio'n hunan, do'n i'm dych chi'n deud hynna. Dychryn yn hunan, rhoi slap i ni'n hunan, ynde? A gorfodi'n hunan i fod yn fwy gwrol, ynde? Ac i wynebu'r sefyllfa yn fwy dewr.
O dim fel na ni ddod i ben. Dim drwy yn gwtsnwch ni'n hunan, yn ein dyfusgarwch ni'n hunan. Dydy'n gobaith neu chwaith yn y pen draw ddim mewn doctoriaid, neu mewn twrneiod, neu yn y gweinidog, neu yn yn teulu nag yn ffrindiau, yn bod ni'n cael bethwmbrath o help gan rheini bob dydd amball un ohono ni. Mae'n gwir obaith ni yn y ffaith fod Iesu hefo ni bob amser, hyd ddiwedd y byd, wedi'n caru ni o dragwyddoldeb drwy fyd o amser i dragwyddoldeb. Dyma chi rywun sydd wedi'n dal ni'n dyn pan mae'n penna bach gwanta ni yn sigo, sy'n yn cario ni dan i got sy'n cadw ni'n saff ac yn cadw ni'n gynas. Beth bynnag mae'r byd yma yn ei luchio ata ni, mi gan i gwmni yr alffa a'r omega. A dyna addewid gwerth chwail ynda. Un sy'n gwneud i ni sychu'n dagra a sythu'n cefna wrth i ni gerdded ymlaen yn llawn gobaith i'r dyfodol. Amen. Creu a gweithredu. Cofiwch y geiriau. Ac ymhen y flwyddyn, a fyddwn ni wedi cofio'r geiriau yna a'i gweithredu nhw. Bydd aw cyfle i ddiolch yn y man, Rhiannon. Ga i roed un cyhoeddiad, y dylai bod fi wedi roed ar y dechrau, ond dwi'n siŵr newch chi faddu mi. Gwyl Ddrama Môn. Cynhelir Gwyl Ddrama Môn ar nos Sadwrn Mai y 7fed yn Theatr Fach yn gefnu am 7 yr hwyr. Cynhelir cystadlaethau monolog, ymgom ac actio detholiadau o ddramau yn ogystal â seremoni'r fedal ddrama am gyfansoddi. Mae gwledd yn eich aros. Llywydd yr Wyl yw'r actor lleol Huw Llyr, Vince yn rownd a rownd, tocynnau ar gael ar y drws am chweffynt. Ac yna eisteddfod Môn bro esgeifiog eleni. Cynhelir yr eisteddfod yn ysgol David Hughes ar ddydd Sadwrn yr 11 o Fai, cyn bo hir felly. Y cyfarfodydd i ddechrau am 10 ac am 6. Tocynnau i'r 2 gyfarfod yn 5.1, darperi'r lluniaeth a croeso cynnes i bawb. Ac yna cymanfa gannu'r eisteddfod yng Capel Disgwylfa, Gaerwen, yma ar nos Sul Mai yr 2 am 1/2 awr wedi 7 o'r gloch. Arweinydd Mary Lloyd Pritchard Biwmaris, unawdydd Meilir Jones. Eitemau gan Gor Ieuenctid Môn, rhaglen yn 5 punt wrth y drws, a recordir ar gyfer Radio Cymru. Ac ai hefyd eich atgoffa chi fod Aled Davies, Cyngor Ysgolion Sul yma, fel y nodwyd eisoes, ond mae ganddo fo hefyd i stonding lyfrau yn y festri fach tu cefn i mi. Gwnewch yr ymdrech, chi fydd yn mynd allan fforacw, gwnewch yr ymdrech i fynd i weld ar y diwedd. Mae ganddo fo dorres o lyfrau gwerth chwail. Felly, wrth adael yr adeilad, newch chi sy'n eistedd ochr yna fynd allan fforacw sgolwch y dda. Ac bod mwy ohonoch chi, newch chi fynd yr ochr yma o sgolwch y dda. Ond gan adael i bobl bwysig Sir y Fflint fynd yn gyntaf. Gai ddiolch i bawb sydd wedi bod yn rhan o drefnu'r dathliad yma heddiw. I ferched Henaduriaeth Môn, ei ansicrwydd ar y dechrau ac ansicrwydd pawb ohono ni. Gai ddiolch yn fawr iawn i chi am ein gwahodd ni yma ac am eich trefniadau ac i swyddogion yr eglwys hon hefyd am roi cartre i ni. I Eirian Roberts, chi ddwy Eirian, a mae'n un arall yma hefyd, dwi'n gwybod. I Eirian Roberts, fel trefnydd effeithiol a brwdfrydig i waith y chwiorydd a ran eglwys Presbyteraidd Cymru. Ac i Miriam Lewis, fel ysgrifenyddes Sasiwn y Gogledd. Diolch yn arbennig i chi'ch dwy.
I'r chwiorydd a gyflwynodd y gwasanaeth dechreuol ac i'n horganydd a'r cyfeilydd Mr Llifon Jones. Diolch yn fawr iawn. Ac wrth gwrs, fod Gwern wedi'n gadael ni iddo fo hefyd. Ac wrth gwrs, mae'n diolch penna ni heddiw i Dr Rhiannon Ifans am ei hanerchiad cwbl effeithiol, cwbl gofiadwy, cwbl weithredol, gobeithio. Wrth i ni ail gychwyn yn ein gweithgareddau unwaith eto, a llongyfarchiadau a diolch yn fawr iawn i gymaint ohonoch chi am fentro heddiw. A dwi wir yn gobeithio eich bod chi wedi cael pleser pur o fod yma. Da chi heiwch yr hadau, soniwch mewn llawenydd am y dathliad fu yma, a gawn ymlaen yn hyderus gobeithio tuag at Fachynlleth. Daliwn ati felly i fod yn ddisgyblion yr Iesu, gan wneud popeth o fewn ein gallu a'n hamgylchiadau i gynnal ein gilydd mewn llawenydd ac i ddathlu bywyd gan wneud ein gorau glas dros eraill, ymhell ac agos. A rwan, da ni'n tynnu tua'r terfyn. Ga'i gwahodd chi ar ddiwedd yr emyn yma, da ni bob amser yn ei chanu hi, yn y dathliad yma. Ga'i ofyn i chi eich gwahodd chi aros ar eich traed, mwyn i ni gael dweud y fendith gyda'n gilydd wrth ffarwelio, gyda'n gilydd ac wrth ein gilydd, gan wynebu'r dyfodol mewn ysbryd da. Felly dewch i'ch taflenni ar emyn ola. Diolch i ti. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Amen. Pan oedden ni mewn carchar tywyll du, rhoes di'n oleuni nefol. Halleluia. Amen. O aed yr hyfryd wawr ar led, goleued ddeiar lydan. Halleluia. Amen. Diolch
Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth.